Aningaasaqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aap, ullumikkut, saasumik siullermik. Tassunga aanersu ullumikkut pinngitsuunngivillusi minnerpaamik nalingittariaqarpusi imaluunniit ajugaasariaqarpusi, finalerniarusi, qanoq piniarpisi? Tassa unamminerit siulliit aallartinneratut aallartittassuugut. Forsvari pingaarnerutillugu. Arsarneq siammasissoq, eqqarsartoq, taavalu afslutningit tassami. Målertussat tamarmik taakkua målertinniarsarisuugut. Piareeqqavisi? Tassa piareersarpugut, aamma suliareerparput taanna piareeqqavugut aamma suu. Akeqqassinni suut sillimmaffiginiarpisigit? Tassa nalunngereerpagut taakkua arsarnermi aqutsisui marluk målertinnginnissaannut sulisussaavugut. Aamma målmanditta suliassat suliarisassaavaat taakkununnga. Ajunngilaq, qujanaq, ingerlalluarisi. Unammilluarisi. Aap, taavalu sungiusaasup aappaa Johannes Groth. Johannes, siullermik finalimut angutereeraluarpusi, qanoq ullumikkut iliorniarpisi? Tassa isumaqatiginikuuvugut uagut GSS iluani angutini maani baanimut iserneq ajorpugut, ajorsarniarluta, ajugaaniarluta baanimut isertuaannarpugut, aamma taanna ullumikkut anguniassavarput unamminermut, aamma taanna eqqartornikuuarput assigiinngitsut, qanoq arsassanerluta angribimi aamma forsvarimi anguniarniarlugu taanna. Arsartut ataasiakkaasi paasivigit? Tassa paasinarsissaaq, kisianni soorunami aamma eqqarsaatigut finalimut ilai apuutereerput, kisianni isumaga malillugu arsartuissaartorujussuuvunga, arsartut ataasiakkaat imatut holdini arsartuninngaanniit allaninngaanniit pingaarnerunngillat, arsartut tamarmik 14-iusut tamarmik pingaaruteqarput. Unammilluarisi. Qujanaq. Aap, ullumikkullu arsaqqaartussat siulliit. Nagdlunguaq imannak inisseqqavoq: nummer 1, Pilo Rasmussen, nummer 2, Minik Rasmussen, nummer 3, Karl Rosbach, nummer 5, Jens Peter Kleist Rosbach, nummer 7, Lars Møller, nummer 8, Aqqalu Mathiussen, nummer 11, Niels Jørgen Jensen, nummer 12, Malik Gulager, nummer 13, Peter Frederik Dagi Olsen, nummer 15, Jørgen Vesterlein, nummer 16, Milan Olsen, nummer 23, Peter Frederik Olsen, nummer 27, Juulunguaq Vesterlein, nummer 88, Bent Johnsen, taakkunanilu sungiusaasuuvoq Anders Kortsen. Taavalu GSS-ip arsartussaa qiviarutsigit. Nummer 1, Tatja Villadsen. Nummer 2, Miki Tuku Sørensen. Nummer 3, Miki A. Heilmann. Nummer 5, Karl Frederik Frederiksen. Nummer 6, Peter Mørch. Nummer 7, Lars Ole Løbert. Nummer 8, Nuka B. Heilmann. Nummer 9, Kuluk Løbert. Nummer 10, Maxwell Frederiksen. Nummer 11, Aqqa Lings. Nummer 12, Patrick Frederiksen. Nummer 23, Carlo Løbert. Nummer 29, Jens Lennart Olsen. Nummer 73, Bruno Bager. Ullumikkut una immikkut eqqaalaarsinnaavarput pappiliaatiga tigulaariarlugu uani, aappi. Immikkut uani maluginiagassat ilagaat GSS-imi arsartoq Miki. Tassani ullut tulleriit taavalu aammalu Nuka. Nuka. Immikkut taakku aqutseriaaseqarput. Tassani aana Miki immikkut ullumikkut isiginiagassaq tassa taakkua nukkanilu immikkut aqutseriaaseqarput unamminermi. Taamaammat aallaqqaataaniit aamma malinnaaffiginiagassat ilagaat. Nuka aamma tassa immikkut aamma aallartitsisartutut unamminermi siullermi isersimaqqaartuaannavinnikuuvoq. Tassanilu aamma tassa aqutsineq aallaqqaataaniit GSS-imi tigummiuaannarpaa. Laarsi aamma Nagdlunguami maluginiagassat ilagaat tassa Vingimi aallartartuuvoq sukkasoorujussuulluni, taanna aallaqqaammulli ippassaani unamminermi apeqqutaasorujorujummik aallartittuni neriuppugut aamma ullumikkut Pilulu, aana nuivoq, Pilup toqqarluartaartassagaa uani unamminermi suleqatigiilluinnartariaqarpoq aallaqqaataaniit tassani pingaaruteqarput aallartilluarnissaa tamarmik. Juuna illit una unammineq qanoq isumalluarfigitigaajuk? Aap, uanga soorunalimi assorsuaq soorlu uani Qattanngua unammisut arnat ingerlaneranni oqaatigereerput assorsuaq una unammineq Nagdlunguamut pingaaruteqarpoq, pissutigalugu uani unamminermi Nagdlunguaq minnerpaamik finalimut angutissagunik minnerpaamik nalingittariaqarpoq. Tassa pissanganartua. Aamma soorunalimi ajugaasariaqarpoq, aamma minnerpaamik kisianni nalingippunga finalimut anguteriaannaavoq. Uani GSS-ip naluara qanoq taktikkersimanera issimassanersoq, imaassinnaavoq aqagu finalernissaminut nukissamik sipaarfittut. Tassa taanna træneriat oqaloqatigigakku. Soorlu kampimut allannguinianngillat aallaqqaataaniillu unammiinnavissartussaallutik aalajangeqqapput. Uani ullumikkut immikkut eqqaasariaqalaarsinnaavoq GSS kampi marluk tassa 14 pointeqqavoq. 46-arluni 39 målerfigissimalluni plus siuaqqalluni Nagdlunguaq marlunnik unammeqqavoq. Aap, tassani kampi marluk pointit pingasut, tassa taakku pointit pingasut Juuna naligiinnaruni iluaqutissaa Nagdlunguup taavalu. Tassa qularnaatsumik finalimut angussutigisinnaavaa naligiinnassaaq. Taanna, suu. Taamaammallu måli aamma qiviaraanni 59-inik isertitsivigitikkami. Taamaappa? Aappi tassa isertitsinikuupput, aap. 59-inik 52-erfigitissimallutik. Aap, taava plus siuaqqallutik. Aap, uani finalimut suli angussinnaasut tassaapput Nuuk, Nuumminngaanneersut aamma. Assersuutigiinnarlugu uani Nagdlunguaq ajorsariasaassappat. Nuullu Norsamut ajugaasariaqarpoq, taamaasillutik Nuup Nagdlunguup pointit angusinnaagamigit, kisiannili aatsaat Nagdlunguaq soorlu uani assikkut takusinnaanngipput, Nagdlunguaq ajorsariasaassaguni pointit nikissannginnamik. Kisiannili Nuuk Nagdlunguaq ajorsariasaassappat Norsamut ajugaasariaqarnera uani takusinnaavarput, ajugaassagunik 3 pointertussaammat aamma. Taavalu nalunanngitsumik målit amerlasuut tassani NÛK-p aamma ajugaaguni pissarsiariniaqqaartussaassavai annertulaamik immaqa kataqqasariaqarlutik soorlu målinik arfineq-marluk sinnerlugit aamma taanna uani 50-eraarsimagaanni, 51-eraar-. Taanna immaqa maannakkut apeqqutaatippallaarnagu una unammineq aallartilersoq. Aalajangiisuulluinnartussaq malinnaaffigilerutsigu pitsaanerpaajussanngortiarpoq. Juuna aallartilluarnissamut pingaaruteqartupilussuussooq. Tassa aamma ulluni kingullerni unammisaqattaarnerni eqqarsaatigissagutsigu qaffasinnerusumut inissinnikut GSS-ikkut, Nagdlunguakkut, Nuuk kiisalu aamma Norsaq HC Aasianneersut assorsuaq sakkortuumik tamarmik aallartittartuupput. Aamma naatsorsuutigikannerisiorpoq uani arsarneq taamatut aallartissinnaassasoq. Ukiuni kingullerni arfinilinni GSS nunatsinni pissartaasarnikuuvoq. Taamaattumik isaasalerlugu oqassagutta immaqa aamma Nagdlunguaq perlerpoq mesterinngorsinnaanissaminut. Taannalu patsisaalluinnarluni imaassinnaavoq aamma maani unammisaqattaarnermi assorsuaq sukataassasut. Aamma eqqaasinnaavarput Nuuk Nuumminngaanneersoq ukiut tulleriissinnarlugit arfineq-marluk pissartaanikuummat GSS-illu aamma taanna soorunalimi suli taassuma angusinnaanissaanut aamma suli periarfissaqarpoq. Ukiut tulleriissinnarlugit. Bent Johnsen, Jørgen Vetterlein, kiisalu Minik Rasmussen, Niels Jørgen Jensen, Lars Møller, kiisalu Milan Olsen, isersimaqqaartinneqarput målimiittoralugu Minik Rasmussen. GSS-imi isersimaqqaartut immaqa illit. Lars Møller. Yes. Hej, yes, sattorpua. Utoqqatserpunga, kisianni taamaannaveersaartussaavunga. Aap. Maannakkut GSS-ikkut isersimaqqaartoraat Lars Ole Lyberth. Maannakkullu arsamik paarsigaluartoq Carl Frederik Frederiksen, Nuka. Miki Tuku. Miki Tuku, kiisalu Kuluk Lyberth, aammalu Aqqa Lings, målimiittoralugu Patrick Frederiksen. Timersortarfik maani Ilulissani nippalaarivippoq. Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen, Milan Olsen, saassussippaa, maannakkut. Iluatsillugu Nagdlunguaq arsaartippaa. Taannali aporfiinagu GSS sukkasoorsuarmik saassussigaluarpoq. Tassa unammineq sakkortuumik soorlu aallartilertoq. Aamma uagut pissangalaaleraangatta isiginnaartumik pissangaqataalaartarsinnaanerput, naatsorsuutigilaartassaaq pigineqassanngilaq. Aap. Tassa Miki, GSS-imi qeqqani, naamik Nuka aallarteqqaarpoq aqutsisutut. Aqqa Lings. Aqqa Lingsi, Peter Carl Frederik. Tassalu nummer 7. Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth. Pingimi. Tilluarpaa. Maannakkut Nagdlunguami Niels Jørgen Jensen. Aatsaannguaq saamiata tungaani bakkimi inissisimasimagaluartoq qeqqanut inissippoq. Jørgen Milan Jensen. Qeqqani stregimi inissisimavoq. Bent Johnsen. Minutsit pingasut ingerlareersut måli isertinneqarsimasut pingasuupput katillugit Nagdlunguaq marluk. Kiisalu GSS ataaseraartoq Jørgen Vetterlein, Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Iluatsikka, Nuka. Arsarneq sukkasuumik aallartinneqarpoq. Assorsuaq aamma taanna Lars Ole Lyberth. Aappassaat pinngiminngaanniit isertinneqarpoq. Arsamik sukkasuumik ingerlatsinermik isuanut ammaariasaarsinnaasarneq GSS-ip aamma pikkoriffigisorujussuuaa taamaattumillu aamma uani unamminermi taanna atorluarneqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarsinnaassooq. Lars Møller, Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen, Milan Olsen. Piniatillugu Jyllandip. Maannakkut isertitami aappassaat isertimmagu Nagdlunguaq B-76. Nuka. Illersuisoq eqqunarraannarlugu isertippaa. Nuka B. Heilmann. Unammineq qiiaminartumik aallartippoq. Tassa naligiiffiulluinnarluni unammineq aallartippoq. Bent Johnsen, Lars Møller. Asserluarsimaneqarporli. Kuluk Lyberthiminngaanniit. Isiginnaartunut allaat inuit isai ikumapput. Maannakkut Nuka Heilmann. Nuka. Qani. Karl Frederik Aqqalin Lings. Nukalu assorsuaq arsamik ingerlatsitillaqqipput. Suu, taamaattumik aamma Nagdlunguup forsvariup oqarfigineqartoq dommerimik. Titarneq paarineqarami. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Joo, veteran mianersoqqussummik tunineqarpoq. Karl Frederik Frederiksen maannakkut GSS-ip siuarsinnaanissaanut periarfissaq atorluassanerpaa. Taamaaliorporlu. Taamaalilluni GSS isumaqarpoq Nagdlunguaq pingasuartoq. Lars Møller, Bent Johnsen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vetterlein. Tigummisaasimagunarmat dommerimik taamaalioqquneqanngilaq. Nagdlunguup saallarteqqippaa. Jørgen Vetterlein. Aamma uani assersuinertik GSS-ip iluatsisimagaramikku. Tassa unammineq tamarmik assersuisuissaarlutik ingerlappaat. Assorsuaq arsalerillaqqittoq, håndboldillaqqittoq. Nukap tassa GSS-imi. Uani. Tassaavoq. Arsarluaq tarnini suli taamatut ingerlappaa. Aamma unammisaqattaarnerup ingerlanerani Lars Møller 31-aarluni isertitsinersaavoq, Nukalu, Nuka Heilmann GSS-iminngaanneersoq 29-aarluni isertitaqarsimalluni tullersortaalluni inissisimasoq. Taava angrebsfejl. Aqqa Lingsi. Saassussinermi kukkugami. Taavalu. Assorsuaq unammineq timimmissuarneqarpoq. Pinti. Aqqaminngaanniit. Niels Jørgen Jensen. Ilaanni unammilluni målinnguaq ataasiinnannguarluunniit kinguaqqalluni malunnartorujussuusarami. Uani arsarnermik tigusiiniunneq minutsini qulini siullerni aamma pisinnaavoq. Straffe. Straffe. Mianersoqqussummik. Minik. Ajunngilluinnartumik stregimi qeqqani akiulluarpoq. Minik Rasmussen. Karl Frederik Frederiksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Niels Jørgen Jensen. Isertitseriartussanngorpoq. Unamminerup naligiissinnaanissaanut periarfissanik maannakkut misiliivoq. Nagdlunguaq sisamaatillugu unammineq naligiissinerpaa. Niels Jørgen Jensen. Aqqa Lings. Nuka, Nuka. Karl Frederik. Nuka. Aqqami Karl Frederikkimut. Ingerlateqqillugu aqqa. Nuka. Assorsuaq sukkasuumik arsarneq kaavisinneqarpoq. Lars Møller. Lars Møller. Iluatsilluinnarlugu kusanartorujussuarmik Bent Jensenip arsaq. Bentip taamungaannapajaaq milorujukkaa siumut nalunnginnamiuk sukkasooq. Taamungaannapajaaq. Lars aallareertoq. Angumeritingajalluinnarpormi. Tassa immaqa sungiusarnermi tamakkua ilaasarput. Præcisimik tunniussinasoq. Nuka. Arpaffissaata tungaanut milorujutereerlugu. Minutsit qulingulersut ingerlanneqareersut unammineq assorsuaq naligiiffissimik ingerlanneqarpoq. Nuka. Tassa Pilo Rasmussen. Pissaan tiguaa. Marluliaqataata annaatereeraa. Maannakkut marluliaqataata Minik Rasmussenip. Aamma Milaanni uani assorsuaq torrattumik takutitsivoq, Pilup Aaminiup arpaffissaanut. Tassa aamma assorsuarmiut. Pilup torrattaavillugu annaappaa ingerlatiinnariaq angoriaraluaraat kisianni Pilup piareersimavoq. Niels Jørgen Jensen. Bent Jensen. Jørgen Vetterlein. Arsarneq saneqqillugu aallartippaat. Lars isertitseriaraluartoq assersuarneqarpoq. Sakkortunaalaarlugu maannakkut. Nukap tunniuteriaraa angumerineqanngilaq. Ukiorparpassuarni GSS ajorsartinneqarnikuunngilaq. Taamaammat uani aamma. Soorunalimi aamma taamannak ajugaasaqattaarnikuulluni taanna unitsikkusunnanngitsorujuusimassaaq. Suu. Uani aamma maluginiaqqavara ukiuni kingullerni pingasuni sisamani arsaqataasartut pingaarutilinnik inissisimallutik ilaasartut GSS-iminngaanneersut inuit tallimat aamma uani unammersuarnermut peqataanngimmata. Klubbinut allanut ilai arsartartunngornikuupput soorlu Nagdlunguami Nuunu Larsi Savalimmiuni pissartanngoqqammivoq. Tamannalu aamma tulluusimaarnarpoq nunaqqataalluni soorunalimi. Nagdlunguaq arfineq-marloriarnissaminut målinillu pingasunik siuarsinnaanissaminut maannakkut periarfissarsiulerpoq. Uani unamminermi assorujussuaq ikioqatigiinnaq aammalu arsaqatigiilluarnissaq pingaaruteqartorujuussooq. Aammalu immaqa uippallernaveersaarnissaq utaqqisinnaassusermillu annertuumik peqarnissaq. Peqarnissaq unammisunut tamanut marluusunut pingaaruteqarujussuuvoq. Akisoorujussuarmik asuli pinaveersaarnissaq taakku pinaveersaarneqartariaqarput ullumikkut. Ilumoorluinnarputit stunti. Suu. Niels Jørgen Jensen. Målit uniorlugit. Patrickip annaappaa. Saataqaq. Paarilluarneqarput. Assammi arsaattartutut. Paarilluarneqarput. Ilisimasaqarluarneq tunngavigalugu aamma. Maannakkut soorlu GSS-ermiut Lars Ole Lyberthip takutikkaa nammineq imminut periarfissaq annertoorujunngitsoq. Målernissaminut malugisinnaariaramiuk isuani arsartartoqatiminut Uluk Lyberthimut tunniuppaa. Nuka, Karl-Frederik. Nuka, aqqa. Tassa arajutsisiiveruttoraat. Pilu Rasmussen. Pilu Maasi. Eqqumaffigaa. Tassani sisualaartariaqassapput toqqaannaagami taanna tunniussineq. Tassa GSS-ermiut aamma tamakkununnga kombinationinik taaneqartartut. Tappiffeqaramik. Arsaannermik, saassussinermik isumaqatigiissusiorluakkamik, saassussinermik assigiinngitsorpassuarnik ingerlatsisaramik. 3 meter pinti assersorneqarlualaarpoq. Naterli allarterneqarallassaaq. Nateq aallartinneqaqqaarallalaarpoq. Victor Kortsen. Qanormaa. Aap. Kortsen. Taassuma aamma Nagdlunguami ukiorpassuarni holdliderinikumut atsiussaanikuusikkami. Suu. Kortsenimik oqartoorpunga. Lennartilu. Aap. Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Maannakkut GSS-ip arsartumi ilaat assersuinermut sassasitsinnerulluni assersuutilerpaa. Tassa straffe. Taannalu atorluarlugu Jørgen Veteran straffiliorpoq. Soorunalimi pingaaruteqarput suna tamarmik straffilluunniit isertinnissaat, tamavimmik pisariaqartinneqassapput uani finalimut Nagdlunguup iserniarnissamilu suna tamaat pisariaqartippaa. Aammalu målmandip attoraluaraa Niels Jørgen Jensenip iluatsillugu iserteqqippaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq arfineq-marloraartoq GSS sisamaraarpoq. Minutsit 14-it ingerlareersut unammineq naligiiffioqatitta taaneqarsinnaasoq, immaqa maannakkut Nagdlunguup målmandiata arsarluarneratigut taamannak unamminermi nikingassutit assigiippingasuutippaat. Aamma Nagdlunguup forsvarerluarnermigut uani målmandip annaassilluarsinnaanera. Milaanni ajunngitsumik iliorpoq. Assoraarpallaarpoq Aqqa Lynx. Uani Niels Jørgen ajunngilaq. Aallaqqaataaneertusiinnarlugu. Soorlu oqartunga, unamminermi aamma assersuilluartoqaraangat målmandi aamma arsarluartarpoq massakkut soorlu Pilup pulasunik annaassisaqattaarneratigut målit pingasut nikingassutaasut maannakkut atuutsinneqartut uanga oqaatigisinnaaqqusippaat. Milaanni assersorneqarpoq, paarineqarpoq, taamaattumik piareersimaffigineqarami 3 meteri. Nagdlunguup arsaq ingerlateqqippaa. Bent Johnsen. Iluatsillugu. Underhåndskuusaassallugu torrallaavippaa. Peter Rasmussen assut uani unammersuarnermi takutitsilluarpoq. Dommerip arsarneq nalunaaqutaq unitsikkallarpaa. Qilaamut unikkami arsaq qanoq iliorluni. Sikarsuaq tarnani. Aap. Inissimaqqasippoq. Qanoq iliorluni tunuata tungaanut tuneriataarneq. Annaassinermigut. Aap. Arsaq qummut. Pilu aallartilluarpoq. Nuannersumik ullumikkut aamma. Aap, soorlu siuliini taamaattaqattaartoq. Taanna aavaasilimik kajortumik naleqartariaqarpoq. Miki Tuukup. Sørensen. Målini nikingassutaasut maannakkut sisamat GSS-ip immaqa timeoutersimasinnaalernissaanut aallarniutaasinnaassapput immaqa uani Nagdlunguaq måleriataassappat. Unamminermi allannguisinnaanissami. Taamik, angrebsfejl assersuinermi. Assorsuaq sakkortumik Nagdlunguaq assersuisalugu iluatsilluaqqavaa maannakkut. Maannakkut GSS-imi soorlu oqareerpunga. Johannes Schødt unamminermik allannguiniarluni aalajangersimasoq qanormita ilimiina oqalussua. Carlo kommer ind på højre fløj, ekstra streg, okay? Og så bytter vi også lige, Aqqa får en pause. Kommer Junior over modsat, så har vi Maxwell på venstre bak. Jeg er klar igen. Og om et par minutter. Vores andenfase. Jeg skal hurtigere i gang, så vi kommer op og lægger lidt mere tryk på. Det bliver stadig på sidelæns. Jeg synes, der er masser af muligheder der på vores toer i venstre side på GGG stadigvæk. Bliv ved med at tro på det. Hold fokus, ikke også? Bliv ved med at tro på det her. Aqqa paarlanneraallissaaq uani team timeoutimi arsartut marluk tassani. Inuusuttoq siunissaqarluarpoq Maxwell Frederiksen isertinneqarpoq. Kiisalu aamma fløjimi talerperlermi isertinneqarpoq Carlo Løberth. Aammalu uani sungiusaasup taanna arsarnertik illatiinnaqquaa. Aamma ajunngivissumik arsaraluarpoq taamaallaat qujanaq maannakkut Pilu Rasmussenip tiguseqattaarluarnerata aportaavoq siuaqqaneq ingerlatimmassuk. Jørgen Veteran. Sukkavallaamik ilaanni saassussisoortarnini Jørgen Veteranip ajornartorsiutigisaramiuk taamaattumik maannakkut tamanna atorluarlugu. Nukap isertippaa. Nukap. Ajornartorsiutinngivillugu. Tassani arlaatigut piareeqqanermik immaqa pisimasoqarsinnaagaluarpoq. Nuka P. Heilmann. Nagdlunguaq saassussilluni aallarteqqippoq Niels Jørgen Jensen. Massakkut isertitsisimasuni suli pingasoqartoqanngilaq, Nagdlunguaminngaanniit inuit pingasut marloraarsimapput. Kiisalu GSS-iminngaanniit aamma inuit marluk marloraarsimallutik. Bent Jensen. Tassalu torrallavillugu Bentip arsaq ilummut sakkortunngikkaluamik isertippaa. Gabriel ilinni paarlassimavaa. Talerpiata tungaaniilersimavoq. Maxwell. Maxwell. Nuka Maxwell. Assersuilluarneqarpoq. Tassalu Maxwellip siunissaarsuarpaa. Oqaatigerusunnarpoq. Maani sillimaffissat. Jørgen Veteran, Niels Jørgen Jensen, Bent Jensen, Lars Møller, Milan Olsen. Suli Nagdlunguarmiut arsartuminni paarlaanngillat. Niels Jørgen. Aammalu tassa saassussisoq. Iluatsisimaariarlugit taamaasilluni isertitami Bentip. Maannakkut iserteriakkani iluatsittuaannarpai. Lars Ole Lyberth, Maxwell Frederiksen, Nuka Heilmann, Karl Frederik Frederiksen, Karl Lyberth, kiisalu Miki Tuku Sørensen, maannakkut saassussinermik misileraalerput. GSS maannakkut målmandimik taarserpaa, isertinneqarpoq Bertiaq Villadsen, Lars Møllerillu. Sukkusuumik saassussilluni silaannarmi timini aalatiaqqalaarlugu. Toqqartilluinnarlugu isertitsivoq. Nagdlunguaq isikkinnileraarpoq. GSS-arfinillit. Nuka qeqqanut peqqippoq Maxwell. Ingerlavoq. Maxwell. Tassani. Iserniutaa sukataarluarpoq. Aappassaa maannakkut isertitsivoq. Larsip lorperiangaat aamma uani aatsaannguaq eqqaariikkat soorlu Jørgen Veteranip utaqqisinnaassusermik pigisaqannginnermigut ilaannikkut. Nagdlunguup isertitsinissaraluaq pinngitsoortittoortarpaa, soorlu aamma uani Nuka taamaattoq. Bentimiit Juulut. Målimi nikingassutaasut sisamat minutsit takusinnaasatsitut minutsit qulaaluat sekundillu. 17-it qaangiuppata unamminerup immikkoortua siulleq naammassineqassaaq. Nagdlunguup arsaq tigummivaa. Niels Jørgen Jensen, Pinti, Niels Jørgen. Nuulunnguaq. Taassuma tungaa ammaqqajaavoq. Saamiata tungaani. Larsip aamma paarilluarneqarnerata taanna takussutissarinnarpaa. Suu. Unamminermi kingullermi Larsi assorsuaq arsarluaqattaartarmat taamaattumik soorlu uani taktikkerlutik Larsi ilummut pulasarpoq. Taavalu paarsisuat malittarlugu. Taakani tassa iluatsittaqattaaginnavippaat. Saamiata tungaanut saassussinertik. Ajunngeqaaq. GSS arsaq tigummivaa. Naamivik. Ajornalaarami tunniussaa GSS-imut. Nagdlunguaq saassusseqqippoq, Niels Jørgen arsaq ingerlatillugu Juulunnguamut. Niels Jørgen, Pinti. Niels Jørgen. Kikkikki. Pinti. Patserioqqikkuloorpaa maannakkut. GSS sukkasuumik. Aportaavoq. Max Svendsen Juulunnguaq. Aporpaa taamaalilluni Nagdlunguup arsaq tiguaa. Nuup arsartuisa assorsuaq kissaatigissagunaraluarpaat uani GSS-ip ajugaanissaa. Tassami aatsaat taamaattoqarpat namminnerlutik finalimut angussinnaanissamut periarfissaqartussaagami. Puli Tommy immaqa tamarmik ippassaq aamma taamaarput. Niels Jørgen. Jørgen Wetterlein. Bent Johnsen. Maannakkut suli Nagdlunguaq arsartuminik paarlaanngilaq. Ukua aamma siullermik isertinneqartut ajunngivissumik una ingerlagallarput. Erssaatigineqarsinnaasartussaaq sarami unamminerup naaniartuarnissaanut nukissani aamma annertuunik atuisimatilluni nukissat killeqaleriartorsinnaasarmata. Niels Jørgen tunniuteriaraa iluatsinngitsoq, GSS tiguaa. Nuka. Karl Frederik. Torralluinnartumik. Tassa naamik. Atornerlullugu Niku Tuku Sørensen. Tapassingunaramiuk, aa, tapanngilaa. Taamaammat assani. Taanna soorunalimi. Uggornassooq. Suu, Nagdlunguamut iluaqutaavoq. Unamminermi nikingassutaat sisamaannanngorsinnaagaluarnerit. Kisiannili maannakkut Jørgen Wetterlein iluatsitsinngitsoq suli periarfissaqarput GSS-ikkut. Målit nikingassutaasunik appartitseriarnissaminnut. Karl Frederik. Isuani tunniusseriaraluarnini iluatsinngilaa. Tassani maannakkut Nagdlunguup timeout-ernera. Kia uani, aap. Overgangiinnaat massakkut atuleqqagatsigit. Ajunngilaq, assorornanngitsoq ingerlaterusaassuarput, kisianni aamma østtyskilaartarlugu ilaanni. Ila. Taamaassorsi. Uanga taama uannut qasunartorujussuuvoq nammerleqattaarlunga ila. Ikiulaarlugu. Ikiulaarlunga ila. Suu. Lars suliaqartinneroqqilaarlugu, Lars Qivi, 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 qivi. Qivi. Kammakkut. Hej, forsvarimi. Suu, taava qeqqanut katersuutsinniarsariqqillugu ilaa. Qeqqanut suu taama ingerlatinniarsariqqillugu. Aap, uani sorlu attannguaq eqqaareeriga soorlu Bentip qasulernermi eqqaavaa. Taamaattumik immaqa Nagdlunguup uani anersaartortilaarnissani. Massinarmut uani atorluaraa ajunngilaq. Qaangersinnaassuaq immaqa muminnerup tungaanut nalunarpoq tassa kisianni. Assersuinertik taanna qeqqata tungaanut arsartunik aallartitseqattaarsinnaaneq eqqaavaat. Aamma taanna uani unammersuarnermi iluatsilluartaramikku assersuineq målmandimullu aamma Pilu Rasmussenimut arsarluartaqattaassutaasinnaasutut oqaatigineqarluarsinnaasarluni. Taamaattorli Nagdlunguup arsaq ingerlatseqqilerpaa Niels Jørgen Jensen. Tassani Milanip 3 meterertitseriaajuppoq. Niels Jørgen Jensen, Juullunguaq, utertillugu. Bent Johnsen. Au. Assorsuaq Bent Johnsen, uani Nagdlunguup isumaqatigiissutit atorlugit saassussinnginnerata Bent Johnsen nukippassuarnik atuisippaa. Tassalu nammineq oqaatigaa ikiorneroqqulluni. Immaqa aamma uani Niels Jørgen Jensenip aqutsisuunermini taanna overblikkeqassutsiminik malugalugu arlaatigut iliuuseqarsinnaagaluarpoq. Dommerip taliani qullarpaa. Minik Rasmussen. GSS. Max Svend Frederiksen, Nico Heilmann, Nicky Duku, Karl Frederiksen. Maannakkut periarfissarsiorput. Straffe. Taannalu kajortumik Lars Møller. Møller naleqarpoq. Soorunalimi nalunalaartarami periavinngikkunaraluarpaa asseriaannarlugu kingusinaariorluni. Karl Frederik. Periarfissinialissuaa GSS. Taavalu arput piasoraartillugu. GSS. Suli. Nagdlunguaq. 13-inik isertitaqartoq. Time out. Team time out. Immaqa dommerboarami. Dommerboaraminngaanniit. Torsiulaartut. Karl Frederik. Arsaasimassooq. Arsaruna. Salinneqalaartussanngortuarajut. Una uanga qivianngitsoq taakku. Maannakkut GSS-imi Karl Frederik Frederiksen, Lars Ole Lyberth, Nuka P. Heilmann, kiisalu Max Svend Frederiksen tamarmik marloriarlutik isertitsisimapput. Nagdlunguaq saassussivoq Niels Jørgen Jensen, Binti, Lars aallarpoq. Niels Jørgen Jensen, Bintilu. Skridt. Nagdlunguaq assersuippaa. Minutsit marluk sekundillu 30-anngulersuni maannakkut. Max Svend, Nuka. Karl Frederiksen avataani taasitsorujoorput. Kileqanngiusattumik isertitseriartunut Pilu pisassaanngippoq. Karl Frederik, Nuka, Max Svend. Max Svend, Nuka. Max Svend, Karl Frederik. Tassalu torrallavillugu Pilup tiguaa arsaq. Pilu Rasmussen. Sivitsuleraluartoq GSS-ip saassussinera. Minutsi ataaseq affarlu qaangiuppat unamminerup immikkoortuata siulleq naammassineqassaaq. Jørgen Vesterlein. Juullannguup. Juullannguaq ittoq. Juullannguaq nukarigaa. Una Jørgen. Jørgen. Vesterlein, suu. Nallunnguarmiut Kikkiimik taasarpaat. Aallareeraangama tassa ulorianartarpoq, ingerlaarnipajua taanna kusanartarpoq. Periarfissinneqaraangami taamatut. Minutsi ataaseq målinik nikingassutaasut arfiniliupput. Tassalu silaannakkut tunniuteriaraangama Rasmus Pilu Madsen atuartuaavillugu annaappaa. Uani unammersuarnermi Pilu Rasmussen takutitsilluarpoq. Perinera suli annertusiartorpoq. Niels Jørgen Nielsen, Jørgen Vesterlein. Taakkua assut imminnut paalaavipput. Tassa unamminermi angutit ingammik unammisillugit tamakkua pinngitsoorneqarsinnaasanngillat tamarmimmi aamma ajugaarusutaqqigamik. Taamaappoq. Sanaalaarlugu aamma. Unamminermi 14-8. Immikkoortuata siulleq naammassineqarpoq maannakkut Nagdlunguaq. Juuna måli arfinillit. Unammineq aallarteqqilivippat unamminermi aqutsisuusut Piitap apersulaarumaarpai. Inersimasut assammik Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.